Салам алейкум. Казбек. Аргонный сварки боху цхьа а суна, вуьш сварщик ву БӀачуьртахь. Иза валаза дийна валахь и. Кхехкош яйш хилар кхой хьалха, яй кхехкош, и базар нефть кхехкош. Эцу хенахь иза яйчу ваьхьа сварке положение, шай чу ваьлла сварке стаг ца карош, Нохчийчухула чекхваьлла бахара цхьа накъост ша. ТӀаккха йийр ю аьлча, короче, яй шозза дӀабоьхкича шен лур боцу мах хуьлу бахара шайга. БӀачуьртара цхьа накъост валийна ша. Чу ваьлла, 300 рублех сварка еш ву бахара цунна, эцу хенахь 300 рублей ахча дац. Сварка еш волуш, дов, иккхи бо яй, хлопок хили боху цо. Да, юххе дала ца даьхьа шаьш. Ну, сварка ечуьра соцуш яц бахара, дов, юха хлопок хили боху цо, короче. Юха велла и накъост, по-любому ша искрить еш ю шаьш тӀехӀотта дуьйладелча, короче. Кхузло цо взрывелчул тӀаьхьа хьала а таӀийра боху цо, опасный болх хилла, цхьа 200 рублей тӀекхосса дийр ду аьлла. Цунна а дайна, и накъост хӀинца валаза дийна валахь. Лаххарийна, короче, баккхар сварка еш хила, йойтур ю вай самокат тӀелаьцна.